Kalimera and good morning all. I am Sharif from Cabos, Greece. Hope you doing well. Today we bring another brand new episode for you and I can ensure it will going to be very exciting and interesting episode. Today we are going one of the world's most beautiful island, Paxos Antipaxos, and same time we explore several beautiful blue caves around Cabos and Paxos Island. Hope you enjoy. Please keep watching until end. So let's go to the boat. Thank you very much today for your choice. You can with Wow. both in the little harbor, in the little bay, you have a few pictures from a village. The locals on Paxos Island is in about 2.5. Everyone have a photo. And be careful a little bit because we have a chop here. Absolutely stunning. What you had seen on postcard and in movies. The water is crystal clear and cool, so pleasant to swim and just to look at. A must go to snorkel or swim in the caves. Island. So many tourists every year there. Yes, hello. Yeah. Beautiful there. Yeah. Thank you. He's our captain. How are you? I'm fine.
After the last 12. Very nice to meet you. Nice to meet you. Yes, thank you. Very well, please be careful because the tip of the water is. This is our first stop, the island of Antipaxos, where we had a short stop to jump off the boat and swim into the cave and crystal clear waters. Just after 1 hour back on the boat and off to the larger island of Paxos. No wet please in there, thank you. Italy. No. I'm gonna take one step. মিনিট পরে ওখানে আমরা পৌঁছে যাব। আশা করি সঙ্গে থাকবেন। Just what you're told. I'll be your heart temptation. 'Cause I know that you'll make it on your own. Parce que je me sentais seule dans ma petite bulle. Je voulais danser mais je me sentais comme un funambule. Parce que je me sentais seule et t'es arrivé. T'as soufflé sur mon visage comme une brise légère d'été. Oh, viens on s'en va même si on ne sait pas vraiment où l'on va. Juste loin de là. Oh, viens on part loin, qu'importe le chemin, qu'importe le destin. Viens juste on part loin. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous. Parce qu'on nous a brisés, mais on s'est trouvés. Comme si nos larmes par nos fous rires étaient effacées. Parce qu'on nous a blessés, mais je t'ai rencontré. Comme si ce temps passé m'avait tout fait oublier. Wow, viens on s'en fout de tout ce qu'ils disent, de tout ce qu'ils pensent. Ça n'a pas d'importance. Wow, maintenant y a nous et puis c'est tout, c'est une évidence. Ils n'ont plus d'existence. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi, de nous. Je suis dans mon mood, j'ai besoin de rien, juste besoin de tes mains, de toi, de moi. সমুদ্র বেশ উত্তাল এখন।
The way back from Paxos Island is pretty funny, as there is a DJ and our crazy dance, interesting commentary from captain, warm welcoming and good ambience on board, and finally I never forget those scary waves.